Եւ այսօր Յիսուսին խօսքերն են քեզի. «Հետեւէ ինծի»։ Նոյնիսկ փշոտ ճամբաներէ եթէ անցնիս, հետեւէ ինծի։ Նոյնիսկ եթէ մտածես, որ քու կարողութենէդ վեր կը փորձուիս, որ կարելի բան չէ, հետեւէ ինծի։ Երբ զգաս, որ կեանքի բոլոր դժուարութիւնները միայն քու ուսերուդ որպէս ծանրութիւն դրուած են, հետեւէ ինծի։ Երբ մտածես, որ դուն քու հոգեւոր կեանքիդ եւ աղօթական կեանքիդ մէջ պաղած ես, հետեւէ ինծի։ Երբ զաւակդ դաստիարակելու մէջ կը դժուարանաս, հետեւէ ինծի։ Երբ ծնողքդ պատուելու մէջ կը դժուարանաս, հետեւէ ինծի։ Երբ զիրար սիրելու մէջ կը տկարանանք, հետեւինք իրեն։ Երբ իրար յարգելու մէջ կը տկարանանք, հետեւինք իրեն։ Քրիստոս մեզի բոլոր այս արժէքները